Koman i lé La Rényon ? Mi èspèr zot lé bien, lézami. Mi èspèr zot néna la pèsh, ke tout va bien pou zot. Alor, zordi, de koi mi sa parl azot ? Mi sa parl azot dé zéskiz. Souvan, é moin lé sir zot lé konm moin, otour de zot, na plin pèrsone i èmré fèr plin de shoz dan zot vi, i èmré shanj de travay, par égzanp, ou na in pé sinpleman, i èmré trouv in travay, i èmré rouv in antrepriz, i èmré pèrd du poi, que sais-je, in, plin, plin de shoz. I èmré fèr plin de shoz, mé zamé i fé. I trouv touzour dé zéskiz. Oui, ma la pa le bon diplom. Oui, mi abit pa dan le bon landroi. Oui, ma la pa tèl konpétans, et cetera, et cetera. Zamé i fé lé shoz. Toultan i repous, i repous. Toultan, in, i di, ah oui, ma va fèr, ma va fèr, ma va fèr. Ah, mi sa fèr sa, mi sa fèr sa. Mé toultan, i trouv touzour dé zéskiz, plin d'éskiz, pou ne pa fèr, zistoman, lé shoz. Ébin, mi èmré dir azot, lézami, i fo arété èk lé zéskiz. Sé ke dé zéskiz. Si toultan zot i trouv azot mèm plin d'éskiz, ébin, zot i fera zamé rien. Lé zéskiz, i fé rekil aou, zistoman. I fo pas a laksion, i fo, dèk ou la anvi de fèr kékshoz, ébin, éséy fèr. Mèm si ou réisi pa, lé pa grav, mé omoin ou la éséyé. Tandi ke lé pèrsone na plin d'éskiz, li na zis dé zéskiz, mé zamé li éséy fèr in afèr, li, in. Zamé li éséy fèr. Toultan li voudré fèr, li èmré fèr, li sa fèr, mé zamé li fé. Voila la diférans. Tandi ke le boug i pas a laksion, la. Li éséy, li pas a laksion, li éséy fèr tout sak li vé, la. Mèm si li réisi pa, la, i aport ali de lékspérians. É lékspérians, lé trè inportan. É a fors d'avoir de lékspérians, é sé la, a fors d'éséyé osi, é sé la k'in zour li réisi. Li réisi a fèr tout sak li vé. Mi pran in sinp égzanp. Le moun, li vé pèrd du poi. Sa néna dé zéskiz solman, li vé pèrd du poi, mé zamé li éséy. Bin, zamé li pèrd du poi. Tandi ke le moun, li vé vréman, la, li pas a laksion, li éséy in rézim, dé rézim, troi rézim, li fé spor, li éséy tèl spor, in ot spor, footing, li sa fé in pé ténis, li sa fé in pé natasion, bin, a fors, a fors, la, to ou tar, li va réisi, si li éséy toultan. Si li arèt d'avoir dé zéskiz, zistoman, li di, si inn la pa marshé, li éséy lot, mé si li vé vréman, in, si li abandone pa, li va réisi, ou va réisi, mon ami. Ou va réisi. Donk, mi tien a dir azot, fo arété lé zéskiz. Lé zéskiz, i mèn nil par. Dèk ou na in idé, dèk ou na kékshoz ke ou vé fèr, éséy fèr. Ou vé éséy shanj travay, mé ou la pa la bone kalifikasion, mèt dé zaksion an plas, form aou, voila koi, inform aou, dousman, dousman, o fil dé zané, ou va form aou, ou va réisi a la long. Mé si ou na touzour dé zéskiz, ou di aou d'anblé ou arivra pa, que sais-je comme excuse, bin zamé ou va arivé. Voila, voila le ti mésaz, in pé kou d'gèl ke mi voudré dir azot, ke a in moman doné, i fo arété lé zéskiz. Lé zéskiz, i fé pa avans azot, lézami. O kontrèr, mèm si zot i plant azot, éséy, pas a laksion, éséy de fèr lé shoz. Sa va aport azot de lékspérians. É lékspérians, lé trè inportan pou lé réisit fitir, zistoman. Plis zot nora d'ékspérians, plis, dan le fitir, zot lé amné a réisir. Voila, voila le ti mésaz d'ozordi, sé ke arèt lé zéskiz, pas a laksion, lézami, zot va akérir de lékspérians é konmsa, pli tar, zot va réisir. Zot i réisira pa tout suit, mé si zot i larg pa, zot i tienbo, zot va réisir. Alé, sak lé pa aboné, abone azot a sèt shèn, lé totalman indolor, gratuit, tout, in. Zot i abone azot, zot i klik sur le bouton s'aboné. É pou tout le moun, mi di azot, tchao lézami, dan in proshèn vidéo.